wapendwa mjina la Yesu Kristo, mahali pote ambapo mnatufata katika mgini ya Butembo ama nje ya mgini, tunawasalimia nyote mjina la Yesu Kristo. Ni kipindi ujumbe wa Biblia wakati wa mwisho ambacho kinaletwa kwenyu chaque samedi 20h mpaka 20h45 na dimanche 10h mpaka 11h, kinaletwa kwenyu na Assemblée Chrétienne de Butembo ambayo inapatikana hapo Vungi. Tutawapatia namba yetu ya simu ni 09 94 04 73 96, na rejelea tena 09 94 04 73 96. Ama ukipenda kutufata ku Facebook, utaandika tu Assemblée Chrétienne Butembo na unatupata, ama ku YouTube na utatupata fasilema, na pale utapata maneno ya Mungu ambayo tunahubiria kila mara. Tutaomba Mungu Baba yetu, tunasema tena aksanti kwa ajili ya nyakati nzuri ambayo tumetukubalia jioni ya leo. Umetulinda mchana ya leo, umetulinda mwiki mzima. Wana na binti zako tunasema aksanti. Tunakuja tena mbele yako jioni ya leo tukiomba upate kutufungua masikio ya roho na upate vile vile kutayarisha moyo wetu kwa ajili ya kupokea neno lako. Wakati tumejitayarisha, utuweke kando, acha roho wako apate kututumikisha tu kama chombo na tupate kusema kwa upande wako. Acha venye baba kujua Senye kupitia neno lako upate kujifunua kwao. Wagonjwa unyoshe mkono kwa uponyaji, sababu imeandikwa kwamba kwa kupigwa kwako wagonjwa walipata kupona. Tenda kazi yako kwa nguvu, endelea kuita walio wako, sababu imeandikwa ya kwamba kila siku Bwana aliongeza ukanisa wale ambao walikuwa wanaokolewa. Tunaamini uko sawa sawa jana, leo hata milele. Leo uko unatenda kazi, na ikiwa tumefika wakati wa mwisho, wakati ambapo tuko wakati ya matayarisho, kusudi ukiuchukue bibi harusi wako, uendelee kutukumbuka ndani ya rehema zako, utuchore kulingana na neno lako, mpaka chapa Yesu Kristo itachapa maisha yetu. Anza nasi, numalize nasi, mjina la Yesu Kristo, amen. Tunawasalimia tena wandugu mjina la Yesu Kristo. Tutasoma mahali ambapo tuko nasoma ndani ya Isaya 24. Tutaanza shairi yake ya 19 mpaka 20. Tutasoma mjina la Yesu Kristo. Nasema Isaya 24, shairi lake la 19 mpaka 20, 19 jusqu'à 20. La terre est déchirée, la terre se brise, la terre chancelle. La terre chancelle comme un homme ivre, elle vacille comme une cabane, son péché pèse sur elle, elle tombe et ne se relève plus. Dunia inapasuka, dunia inavunjika, dunia inatetemeka. Dunia inatetemeka kama mtu kama mlevi, inayumba kama vile vibanda. Zambi yake imetiwa vuzito juu yake, dunia inaanguka wala haitasimama tena. Amina. Ndugu msikilizaji, ni njo neno ambao tulikuwa tunazungumzia, na njo tukoendelea kuzungumzia kuona wapi tumefikia leo. Leo tuko mwakati yenye tuko tunangoja kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sababu mnajua kuna maujio mingi ya Yesu Kristo, lakini kuna kurudi kumoja. Il y a plusieurs venues du Seigneur, mais un seul retour. Kurudi kwake ni moja. Gisi alisema mimi naenda kuwatayarisha nafasi ama makao, wakati nitamaliza kuwatayarishia nitakuja kuwachukua, nitakuja kuwatwala. Njo promesse
yenye eglize epuze iko inangoja munyakati ambapo tuko naishi. Hatujue siku ama saha, lakini tuna alama zinatuonyesha kwamba Yesu yupo mulangoni, karibuni atakaye kuchukua bibi harusi mwenye ametayarishwa na neno la kweli. Biblia inatuonyesha kwamba dunia inapasuka, dunia inavunjika, dunia inalewalewa sawa mulevi, na zambi yake imekuwa vuzito sana juu yake. Dunia inaanguka, wala dunia haitasimama tena. Ikiwa ndugu mpendwa, mawazo yako yote iko juu ya dunia, ujue kwamba dunia kwenye iko inaendea, hii system mondial kwenye iko inaendea, itaanguka, haitasimamaka tena. Ni hivi asema Bwana. Ndani ya Rome chapitre 12 verset 2, tutaanzia taku 1, mtumishi wa Mungu Paulo iko anatonya hivi. Ndani ya Rome chapitre 12 verset 1 na 2, mtumishi wa Mungu Paulo anatonya hivi: Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint et agréable à Dieu, ce qui sera de votre part et culte raisonnable. Anasema, nawaonya ndugu, kupitia rehema za Bwana, mutoe miili yenu kama vile zabihu inayoishi, takatifu, inayompendeza Mungu. Ile njoo itakuwa culte ambayo iko na maana mbele ya Mungu. Maana tunapaswa jitolea wafu, utu wetu wote, roho, mwili na nafsi, tunapaswa vitolea kwa Mungu, vimtumikie. Kuversedi anasema hivi: Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Anasema, musifananishwe na dunia ya sasa, lakini mbadilishwe kupitia kufanywa upya kwa akili, na mpate kupambanua mapenzi ya Mungu yaliyo njema, inayompendeza na kamilifu. Maandiko nasema tusifananishwe na dunia. Yani mwengine usemi tusiadapte vie yetu, maisha yetu tusiadapte ku mode de vie ya dunia. Gisi dunia inatembea, paske dunia maandiko imetuambia kwamba dunia imeyumba sawa mulevi. Sasa wakati dunia imeyumba sawa mulevi, njoo vile mtumishi wa Mungu Paulo anasema tusifananishwe sasa na dunia. Juu dunia iko nenda anguka, haitasimamaka tena. Mungu abarikwe sana. Lakini anasema tufanyishwe upya kupitia akili zetu, na tupate kutambua ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo njema, inayompendeza na kamilifu. Ni bibi harusi tu njoo atafikia kujua ni nini mapenzi ya Mungu, atapata kujua ni nini iliyo njema, atapata kujua ni nini inayopendeza Mungu na nini njoo kamilifu. Ni bibi harusi tu. Wengine wote watatembea kulingana na dunia, na wakati dunia itaanguka, watanguka pamoja na dunia, wala hawatasimama tena. Ile tamshi kutambua mapenzi ya Mungu inapatikana vile vile ndani ya Ephésiens chapitre 5 verset 15. Inasema hivi: Prenez donc garde de vous conduire avec circonspect, non comme des insensés, mais comme des sages. Anasema fanyeni angalisho, musitembee sawa wajinga, sawa watu wenye bana akili, lakini mutembee sawa watu wenye hekima. Mukomboe wakati, sababu siku ni mbaya. Verset 17 anasema, c'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Ile njoo watafuta. Sasa musikuwa watu basio jari, lakini zaidi sana mwelewe ni nini mapenzi ya Mungu. Mwi wakati mgumu ambao tuko naishi, ambapo maandiko natuambia tukomboe muda, sababu siku ambazo tunaishi ndani yake ni siku ziovu sana. Nasema sasa tupate kufikia kutambua ni nini njo mapenzi ya Mungu. Wengine wote gisi niliweza kuambia wapakalio wa wakati wa mwisho, ile siku watafika mbele ya Yesu, wanasema Bwana, Bwana, kwa jina lako tulifukuza mapepo, Bwana, kwa jina lako tulitenda matendo mengi ya uwezo, kwa jina lako tulitabiri. Atasema ondokeni kwangu,
siyawahi kuwajua wakati wowote. Sababu wapakaliwa wakati wa mwisho kuwatambua ni nini? Wao wanajibaze tu kuma miracle, wako na ma véritable don, parce que les dons et les appels sont sans repentance, lakini hawaelewe ni nini mapenzi ya Mungu, nini Mungu iko nafanya leo. Mungu atusaidie sana. Hawaelewe ni nini Mungu kunafanya leo. Conformément na Rome na Acte chapitre 13, acha nisome pale Acte chapitre 13, mapenzi ya Mungu leo nini Mungu kunafanya. Wao hawajue ile, lakini batafukuza mapepo, bataombea wagonjwa, batatenda miracle na banaishia pale. C'est pourquoi Jésus atasemaka siyawahi kuwajua wakati wowote. Ndio anasema si wote wanaosema Bwana Bwana ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni, lakini ni wale tu wanaofanya mapenzi yake. Mungu abarikiwe sana. Mungu leo yuko na mapenzi yake. Iko na kitu ambacho kunafanya leo. Abatajua chenye Mungu kunafanya leo, lakini batabakia na jina ya Mungu tu kufukuza mapepo na kadhalika. Mungu abarikiwe sana. Kuverse yake ya 41 ekritiri nasema hivi. Tuanze ku 40. Ndani ya Acte 13 verset 40 nasema ainsi prenez garde qu'il ne vous arrive ce qui est dit dans le prophète. Anasema fanyeni angalisho isiwafikie yenye nasemeka ndani ya manabii. Voyez contenteur, soyez étonnés et disparaissez, car je vais faire à vos jours une œuvre que vous ne croiriez pas si on vous la racontait. Anasema mutazame ninyi mnaobeua na mshangae kisha mtoweke, sababu nitafanya musiku zenyu kazi ambayo kama bakibaelezea nayo hamtaiamini. Mungu abarikiwe sana. Mungu anafanya kazi kwa siku zetu leo, na ile kazi bataelezea wengine habatafikia kuiamini, lakini bibi harusi wakati banamwelezea kuhusu kazi ya Mungu, bibi harusi ataielewa, sababu bibi harusi iko connecte papo hapo na volonté de Dieu. Bibi harusi zaidi ya miujiza ana vile mapenzi ya Mungu. Zaidi ya kufukuza mapepo ana vile mapenzi ya Mungu. Zaidi ya kutabiri ana vile mapenzi ya Mungu. Haishi tu kutabiri na kufukuza mapepo, lakini iko na vyote alafua. Lakini wapakalewa wakati wa mwisho wao tu wiko njoo na miujiza na yote yabo ile. Maandiko nasema nitafanya musiku zenyu kazi yenye bakebaelezea hamutafikia kuyamini. Basi nyeme mnabeua, mshangae na mtoweke. Mwisho ni kudisparaître avec le monde. Mungu abarikiwe sana. Lakini bibi harusi yeye hana promesse ya kudisparaître na monde, sababu amejua volonté de Dieu mu wakati wake. Mungu abarikiwe sana. Volonté de Dieu mu wakati wetu ni nini? Ndani ya Jean chapitre 6 verset 28 écrit nasema hivi. Il lui dit: que devons-nous faire pour faire les œuvres de Dieu? Jésus leur répondit: l'œuvre de Dieu, c'est que vous croyez à celui qui l'a envoyé. Wakamwambia, tufanye nini kusudi tufanye kazi ya Mungu? Yesu akawajibu akasema, kazi ya Mungu ni kumwamini yeye mwenye aliyemtuma. Mungu abarikiwe sana. Sababu watu wengi wanawaza kazi ya Mungu ni kulima shamba ya mchungaji. Kazi ya Mungu ni kuimba ndani ya kwaya. Kazi ya Mungu ni kufukuza mapepo. Kazi ya Mungu ni kukesha mchana na usiku. Mungu abarikiwe sana. Ni vitu vizuri. Lakini kazi ya Mungu ni kutambua mtu mwenye Mungu alituma. Hii ni verite de chaque jour, ni ukweli wa kila siku. Mwakati wa Jésus Christ, venye balikruare ministeri ya Jésus ni vale balikuwa mkazi ya Mungu. Mwepoke ya Jean Baptiste, venye balikruare ministeri ya Jean Baptiste ni vale balikuwa mkazi ya Mungu. Mwepoke ya Paul, venye balikruare ministeri ya Paul ni vale balikuwa mkazi ya Mungu. Mwepoke ya Moise, venye balikruare ministeri ya Moise ni vale balikuwa mkazi ya Mungu. Wakati yote haungefikia kukruare mtu mwenye Mungu anatuma mwile wakati, ijapokuwa ungebakia ndani ya hali ya kidini, ungebakia na apparence de la piété, mais il est le fait que mtu mwenye anatumwa na Mungu haufikie kumutambua, haufikie kumupokea, ile wakati hauko mu volonté de Dieu. Parce que écriture inatuambia kwamba yeye aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu. Kutambua mtu mwenye alitumwa na Mungu,
Mtu mwenye alitumwa na Mungu anabebeshewaka maneno ya Mungu. Mungu abarikiwe sana. Ni ile tu kidogo nilipenda nibaoneshe mapenzi ya Mungu leo ni ya wapi. Leo Mungu ametuma mtumishi wake kulingana na Malaki kipindi ya 4 shairi ya 5 na 6. Mungu abarikiwe sana. Mungu alimupatia tout ce qui est nécessaire juu ya épouse mwakati wetu. Wakati Mungu alikuwa amemaliza naye kazi, Mungu akasimamisha ingine huduma ya mwalimu yenye iko accompli mu ministère ya Ewald de Frank. Anatumika conformément na Matthieu 24:45 à 47. Njo unasikia Écriture nasema, na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, na kisha mwisho unafika. Ile neno kuhubiriwa katika ulimwengu wote haikutembea ndani ya anga. Kuko vaze yenye Mungu alitilize pour que parole itapanyike mudunia mzima. Leo imekuwa accompli. Tunangoya ile fazi ya kusema tu mwisho ifike. Mungu abarikiwe sana. Ile ni neno ya bibi harusi. Njo anatambua ni nini Mungu kunafanya leo. Wengine batabakia mmadiskusio, bakubeua batabeua konforme na gisi imeandikwa, bakushangaa batashangaa konforme na gisi imeandikwa, na mwisho batatoweka. Biblia sema tusijikonforme na dunia ya sasa, lakini tuelewe ni nini mapenzi ya Mungu. Pale tumesoma ni ndani ya Rome 12, njo imetuambia vile tusijikonforme na siècle présent. Siècle présent iko na maneno yake mingi. Siècle présent iko na kuagizi kuna tembea, lakini sisi watoto wa Mungu tuko vile vile na manière de vie yetu. Ukisoma ndani ya 1 Jean chapitre 5 verset 19, Écriture nasema hivi. 1 Jean 5 19, Écriture nasema hivi: nous savons que nous sommes de Dieu et que le monde entier est sous la puissance du malin. Nasema tunajua ya kwamba sisi ni wa Mungu na dunia nzima iko chini ya uwezo ama ya nguvu ya muovu. Dunia yote imetawaliwa na muovu. Na mnakumbuka ile siku ndani ya Matthieu 4 na ndani ya Luke 4, Jésus Christ alipewa offre. Shetani alionekana kwa Jésus Christ na akamupatia offre. Akasema, kama uko mwana wa Mungu, sugeuze hii mkati kwa jiwe. Akampandisha juu ya mlima mrefu. Akamuonesha falme zote za dunia. Akasema, ukiniabudu, hizi falme zote za dunia nitakupatia, sababu na mimi nilipewa. Nikuonesha kwamba hii ulimwengu mzima, hii system ya leo imetawaliwa na shetani. Na maandiko nasema kwamba tusijikonforme na siècle présent, lakini tukwe transforme kupitia renouvellement ya intelligence, na tupate kutambua ni nini njo mapenzi ya Mungu. Mungu kunafanya nini leo? Mungu abarikiwe sana. Dunia mzima iko sous la puissance du malin. Ile ni Écriture. Ndani ya 2 Corinthiens 4 verset 3, Écriture inaongeza hivi. 2 Corinthiens 4 verset 3, Écriture inaongeza hivi. Ndani ya 2 Corinthiens 4 verset 3 inasema, si notre évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent. Kama habari njema yetu inafichwa, imefichwa kwao wanaopotea. Pour les incrédules, dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence, afin qu'ils ne vissent pas briller la splendeur de l'évangile de la gloire de Christ, qui est à l'image de Dieu. Kama habari njema yetu inafichwa kwao wanaopotea, wasioamini, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao, wasipate kuona kung'aa ya utukufu ya habari njema ya Kristo aliye sura ya Mungu. Mungu wa dunia hii ni shetani, na kazi yenye kunafanya konformema na maandiko iko na pofusha ulimwengu isipate kuona kung'aa kwa habari njema. Na ile ulimwengu maandiko nasema kwamba ni wasioamini, inawapofusha kusudi wasikie kuona habari njema gisi kuna ng'aa. Leo kuona mtu mwenye kuna hubiri habari njema inakuwa sa mzaha. Watu wanazania eti wanakosa kazi. Watu wanazania eti wanatafuta sadaka. Ile njo slogan ya monde. Ni diable njo imeavegle monde kusudi sipate kuona kung'aa kwa habari njema. Leo kukionekana mtu mwanasimama na maji
atapata watu wengi. Leo kuonekana mtu anasimama na vitu vinavyoelekea parole de Dieu, atapata watu wengi, ataingiza pesa nyingi, atatangaza huku na kule kuma radio. Lakini mtu akubiri neno wa Mungu leo imekwasa mizaha, watu wameziaki neno ya Mungu leo, watu wamezarau. Sababu ni moja, Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amepofusha akili ya watu. Ni kusema wengine usemi watu tena hawana akili. Gizi paroli tuambia ndani ya Rome chapitre 12 sema tukwe renouveler kupitia intelligence. Ni kusema Mungu leo wakati kunafanya kazi na watoto yake iko na renouveler intelligence pour que wafikie ku comprendre evangile. Na shetani kwa upande wake iko na aveugler intelligence ya balio bake kusudi bakwe bagumu basifikie ku comprendre. Njo unaenda ona leo kuko deka kaya watoto wa Mungu wenye Mungu amefungua akili kusudi bapate ku comprendre volonté yake, na kuna kwa yengine ka ya watu wenye shetani ameaveugle. Même si nous prêchons combien de fois kuko watu webasha kwa aveugle venye vraiment i monde na baamporte habatafia ku comprendre volonté de Dieu, na shetani na batumia sasa roho ya kidini, wanabakia bana dini. Muimagine ndugu mpendwa, aujourd'hui dini zimekuwa nyingi partout kuma radio biko nasema kuhusu Mungu. Mais pourquoi monde inaendelea vile? Mungu atusaidie sana. Leo shetani amepofusha watu, ameandoctrine watu mingi, mafundisho uongo ameisukuma. Sababu kama uko kitu ambacho itapoteza watu ni mafundisho uongo, ile ni kwanza, na pili ni maisha mabaya. Mungu abarikwe sana. Sababu Mungu hawezi tia muhuri wake ndani ya roho yako wakati unaamini uongo. Na Mungu hawezi kutia muhuri wakati kuna maisha machafu. Ni kusema bibi harusi wa Yesu Kristo, Mungu amemtakasa toka mafundisho yote machafu. Bibi harusi wa Yesu Kristo, Mungu amemtakasa toka maisha yote machafu. Ametiwa kando, iko na ngoja kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu abarikiwe sana. Dunia mzima inakaa chini ya muovu, na muovu anatawala dunia, iko anapofusha watu. Leo mwangalie gizi monde imetembea. Leo dini imekuwa sa slogan, dini imekuwa tusa chama. Utana na mwanakwaya iko naimba na jipe fupi inapita kumagoti, wanasema ule ni mwanakwaya. Utana na frere, vitu vimekuwa mogashi. Leo Mungu anatuita tuhubiri neno la Mungu gisi liko. Aliye wa Mungu atajipanga kwa upande wa Mungu, na aliye mwana wa upotevu atapotea tu. Lakini leo Mungu ikonita walio wake, sababu tuko wakati wa neema. Mungu anasema kama unasikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu abarikwe sana. Ndani ya Galate chapitre 1 verset 3 Écriture nasema hivi, Galate chapitre 1 verset 3, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu le Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. Basi neema na salama ziwe kwenyu toka Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo, qui s'est donné lui-même pour nos péchés, afin de nous arracher du présent siècle mauvais, selon la volonté de notre Dieu et Père. Yeye aliyejitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu, kusudi apate kutuongoa katika dunia ya sasa ya mbaya kiovu, kulingana na mapenzi ya Mungu wetu na Baba. Amina. Alijitoa mwenyewe kusudi apate kutuongola, atuderasine, atuarashe mu siècle présent. Mungu abarikwe sana. Kuverse ya kufata Écriture nasema, à qui soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Alikia kutuongoa va véritable croyant, viko na vivre dans ce monde, mais haviko na vivre au rythme du monde. Jésus a prié dans ndani ya Jean chapitre 17, mwile maombi ya kikuhani, akasema sikuombe uwaondoshe katika dunia, lakini mimi nakuomba uwalinde na muovu. Watoto wa Mungu biko protégé contre le malin. Watoto wa Mungu biko protégé contre les fausses doctrines. Watoto wa Mungu biko protégé contre maisha machafu. Watoto wa Mungu leo biko na vivre mu sanctification, na sanctification zidi ya sanctification, tuko nenda de révélation à révélation, ufunuo hadi ufunuo, kujua hadi kujua, mpaka tutafikia kufanana sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni ule njoo epuze wa Jésus Christ. Mungu abarikwe sana. Alituongola mu siècle présent. Ndani ya Kolosie Paulo anaexplique hivi, ni neno moya anasema lakini hivi. Ndani ya Kolosie chapitre 1 verset 12, wa Kolosai kipindi ya kwanza
shairi ya 12 inaandikwa hivi: Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Basi mshukuru Baba aliyewawezesha mwe na sehemu ya urithi pamoja na watakatifu ndani ya nuru. Watakatifu bako na urithi. Qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Aliyetukomboa toka uwezo wa giza na akatubeba ndani ya ufalme wa mwana wa mapendo yake. A qui nous avons la rédemption, la rémission des péchés. Kwake yeye tuna ukombozi na masamaha ya zambi. Alitukomboa toka nguvu za dunia ya giza, akatubeba ndani ya ufalme wa mwana wa mapendo yake. Ile ni mkazi ambao Mungu anafanya pour les croyants. Vaamini biko na vivre mwi monde, mais ils ne sont pas du monde. Vaamini biko na vivre mwi siècle présent, lakini habiko na j'adapte ku mode de vie à siècle présent. Mungu atusaidie sana, sababu tuko bageni na basafiri. Ginzi vile Pierre anaexplique ndani ya 1 Pierre chapitre 2 verset 11. Anasema hivi, 1 Pierre 2 verset 11, Pierre anaexplique hivi: Bien-aimés, je vous exhorte comme étrangers et voyageurs sur la terre, à vous abstenir des convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. Anasema, wapendwa, minawaonya ninyi kama wageni na wasafiri juu ya dunia, mupate kukataa tamaa za mwili zinazopigana na roho. Mungu abarikwe sana. Tamaa za mwili ziko napigana na roho. Sasa anatuonya tupate kuzikataa. Sisi wageni na wasafiri, tuko wageni kwa dunia, tuko basafiri kwa dunia, hatuko ba dunia. Ginzi ekritira ambayo nilibasomea ndani ya Filipie ilisema, Filipie chapitre 3, mimi napenda kile andiko sana. Filipie chapitre 3 verset 19. Tuanze ku 20. Filipie chapitre 3 verset 20 nasema, mais notre cité à nous est dans les cieux, d'où nous attendons aussi comme sauveur le Seigneur Jésus-Christ, qui transformera le corps de notre humiliation en le rendant semblable au corps de sa gloire, par le pouvoir qu'il a de s'assujettir toutes choses. Lakini sisi ni wenyeji wa mbingu, kutoka hapo tunamtazamia Mwokozi wetu Yesu Kristo, atakayebadilisha mwili wetu wa haya kusudi aufananishe na mwili wake wa utukufu, kupitia uwezo ambayo ana kwa kutisha vitu vyote. Amina. Sisi ni wenyeji wa mbingu, hatuko watu wa dunia, tuko bageni na wasafiri. Gisi muko na mondi kunatembea, haiko vile njoo watoto wa Mungu tuko natembea. Sisi tuko natazamia modele mbinguni. Modele tu haiko ya dunia, modele tu ya mbinguni. Sisi ni wenyeji wa mbingu. Kutoka hapo tunamtazamia, tunangoja Mwokozi wetu Yesu Kristo, mwatabadilisha mwili yetu ya haya kusudi fanane na mwili wake utukufu. Ni ile njo espoir, esperance yenye watoto wa Mungu biko nayo. Tuko na ngoja ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwenye atakuja na atabadilisha mwili yetu ya haya, mwili ya magonjwa, mwili ya maprobleme, ataibadilisha ifanane na mwili wake wa utukufu. Mungu abarikwe sana. Sisi ni wenyeji wa mbingu. Ile ni maneno ya Mungu, ndugu mpendwa, hatuko watu wa dunia. Mungu abarikwe sana. Sasa dunia ni nini? Labda utashindwa kunielewa, utasema mbona niko mudunia? Dunia ni nini? Yesu anaexplique hivi ndani ya Jean chapitre 17. Jean 17, tutakamata verset yake ya 8. Jean 17 verset 8. Anasema hivi: Car je leur ai donné les paroles que tu m'as données, et ils les ont reçues, et ils ont vraiment connu que je suis sorti de toi, et ils ont cru que tu m'as envoyé. Nimewapa neno ambayo ulinipa, na wameipokea, na wametambua ya kwamba kweli nimetoka kwako, na wameamini ya kwamba umenituma. C'est pour eux que je prie. Je ne prie pas pour le monde, mais pour ce que tu m'as donné, parce qu'ils sont à toi. Ni kwa ajili yao njo mina waombea, siombee dunia, lakini wao ambao ulinipa mina waombea. Ku verset 14. Je leur ai donné ta parole, et le monde les a haïs,
parce qu'ils ne sont pas du monde, comme moi, je ne suis pas du monde. Je ne te prie pas de les ôter du monde, mais de les préserver du mal. Ils ne sont pas du monde, comme moi, je ne suis pas du monde. Nimewapa neno lako, na dunia imewachukia. Sababu wao si wa dunia, na mimi vile vile si kwa dunia. Mungu abarikiwe sana. Siombe uwatoshe ndani ya dunia, lakini mimi nakuomba uwachunge na muovu. Mungu abarikiwe sana. Wakati Yesu alipatia wanafunzi wake neno, wakati alipatia mitume parole, maandiko nasema une fois tu walipokea parole na bakatambua kwamba alitumwa na Mungu, maandiko nasema kwamba dunia mara moja ikabachukia. Sababu dunia iko contraire na parole. Wakati uko na parole ya kweli ya Mungu, dunia itakuchukia. Wakati uko na vivre parole ya kweli ya Mungu, dunia itakuchukia. Kule mma societe, kule mma kazi, kule usijue fasi gani, une fois tu uko na parole de verite, dunia haitakupenda. Sababu dunia ni chote chechiko contraire na neno la Mungu. Ile ndio dunia. Définition simple du monde. C'est tout ce qui est contraire à la parole de Dieu. C'est ça le monde. Ndugu mpendwa, yote yenye kinyume ya neno la Mungu, ile ndio dunia. Mafundisho machafu iko contraire na neno la Mungu, ni dunia. Mungu abarikwe sana. Maisha mabaya iko contraire na neno la Mungu, ni dunia. Mungu anatuita leo kupokea neno yake, na wakati tunapokea neno lake, inatutosha ndani ya kidunia, inatuingiza ndani ya ingine hali. Mungu abarikwe sana. Oh là là. C'est ça le monde. Monde, définition simple, ni yote yenye contraire na parole. Sababu wakati walipokea parole, dunia mara moja kabachukia. Ndani ya Jacques 15 verset 18, Jacques 15 18, écriture nasema hivi: si le monde vous hait, sachez qu'il m'a haï avant vous. Kama dunia inabachukia, mjue kwamba ilinichukia mbele yangu. Iliwachukia mbele yangu. Si vous étiez du monde, le monde aimerait ce qui est en lui, mais parce que vous n'êtes pas du monde et que je vous ai choisi du milieu du monde, à cause de cela le monde vous hait. Amen. Dunia inatuchukia sababu sisi hatuko wa dunia. Dunia inatuchukia sababu tumepokea neno la kweli. Dunia na neno la Mungu ni vitu viwili vitembee pamoja. Maandiko nasema kwamba Yesu anasema kukingali wakati mdogo na dunia haitaniona, lakini ninyi mutaniona. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Dunia haina promesa ya kumwona yeye. Dunia haina promesa ya kuendelea. Hii system yenye mko naona haitaendelea. Ile tekri, dunia imelemewa na mzigo wake, imelemewa na zambi yake, itaanguka wala haitasimama tena. Mungu abarikiwe sana. Donc définition simple ya monde, monde njo yote yenye iko contraire na parole de Dieu. Ndani ya Jean 17:17, Jean 7:7, Yohana 7:7, Yesu kunasema hivi na bajuife. Ndani ya Jean 7:7 anasema hivi na bajuife. Anasema le monde ne peut vous haïr, et moi il me hait, parce que je rends de lui le témoignage que ses œuvres sont mauvaises. Nye dunia haezi bachukia, lakini nye dunia inanichukia sababu mina shuhudia kwamba matendo yake ni mabaya. Mungu abarikwe sana. Dunia haikupenda Yesu, na wote wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Wote wameamini kulingana na gisi maandiko navyosema. Dunia haezi bapenda. Mungu abarikwe sana. Bwana harusi dunia haikumupenda, vile vile bibi harusi dunia haitamupenda. Mungu abarikwe sana. Si hatuko bai dunia. Punde si punde tutacha dunia, tutaenda kwetu, na dunia tabakia na masisteme zake, na tutaona dimashe vitapata dunia baada ya bibi harusi kunyakuliwa. Mungu abarikwe sana. Paske hivi tuko naona Biblia nasema kwamba njo mwanzo wa mateso, ni mwanzo tu. Frère, mwenye tabakia kwa levement, ndugu, atakuwa amepoteza kitu cha maana sana. Atakuwa vraiment ameteseka. Mungu akusaidie sana ndugu mpendwa, uangalie maisha yako, uilinganishe na neno wakati leo inapoitwa leo. Mungu abarikiwe sana. Tuko wakati wa neema. Mungu leo kuna samehe. Mungu leo iko na batiza Roho Mtakatifu. Mungu leo kuna takasa. Mungu leo kuna ndani ya kazi.
lakini wakati bibi harusi atanyakuliwa, neema itarudia ku Israeli, mataifa mulangu itakuwa imefungwa. Mungu abarikwe sana. Ndani ya Jean 14 verset 17, Jean 14:17, Écriture nasema hivi. Ndani ya Jean 14 verset 17, andiko nasema hivi: l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Roho ya kweli ambayo dunia haiwezi kupokea kwa sababu haione wala haijue, lakini ninyi munaijua sababu inakaa pamoja nanyi na itakuwa ndani yenu. Mungu abarikwe sana. Je ne vous laisserai pas orphelin, je viendrai à vous. Sitabacha yatima, nitakuja kwenyu. Encore un peu de temps, et le monde ne me verra plus. Mais vous, vous me verrez, car je vis, et vous vivrez aussi. Amen. Wakati kidogo, dunia haitaniona, lakini ninyi mutaniona, sababu ninaishi na ninyi mutaishi vile vile. Hii dunia haina promese ya kuona Yesu. Hii dunia itana vyengine, lakini mambo ya kuhusu Yesu Kristo dunia haezi iona, dunia haezi itambua, sababu esprit de verite, roho ya kweli, maandiko nasema ya kwamba dunia haiwezi kuipokea, haiwezekane. Mungu abarikwe sana. Ni kusema kuko esprit de verite, ni esprit yenye natoka kwa Mungu, ni esprit vraiment yenye natembea na parole de Dieu, sababu kwenye kuko parole de verite, esprit de verite inapasha chindikiza ile parole. Mungu abarikwe sana. Ni kusema monde haiwezi recevoir esprit de verite, sababu esprit de verite iko contraire na monde. Ni batoto ba Mungu tu njo banapokea esprit de verite. Monde iko na hii esprit. Maandiko nasema iko esprit de rebellion. Ndani ya Ephésiens chapitre 2 verset 2, monde iko na esprit de rébellion. Donc vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés. Mulikuwa mmekufa sababu ya makosa na zambi zenu, dans lesquels vous marchiez autrefois, selon les traits de ce monde, selon les princes de la puissance de l'air, de l'esprit qui agit maintenant dans le fils de la rébellion. Lakini ninyi mulitembea zamani katika hali ya dunia, kulingana na mkubwa wa uwezo wa anga, roho anayetenda kazi sasa ndani ya wana wa uasi. Dunia iko na roho, na batoto ba Mungu biko na roho. Roho ya Mungu inaongoza batoto ba Mungu ndani ya kweli yote. Quand l'esprit de Dieu sera venu, l'esprit de Dieu vous conduira dans toute la vérité. Lakini roho ya dunia iko naongoza dunia de l'erreur en erreur, toka kosa hadi kosa. Iko napeleka batoto ba uasi. Mungu abarikwe sana. Ce sont des rebelles à la parole. Habezi pokea parole de Dieu. Ni baasi. Habajitendesha wenyewe. Habajifanyishe. Kuko roho fulani iko juu yao, na ile roho njiko na bashawishi. Ni kusema leo kuna kambi mbili. Kuna kambi ya batoto ba Mungu wenye bamepokea esprit de vérité. Ile esprit iko na ba conduire dans toute la vérité, na kuna bana ba uasi. Ile esprit iko na baongoza ndani ya kuasi. Wanaasi parole de Dieu, wanaongeza, wanapunguza, wanaishi gisi wanataka. Ni bana ba uasi. Bibi harusi yeye iko na esprit de Dieu, na ile esprit de Dieu inamuongoza ndani ya kweli yote, inamurevele la volonté de Dieu. Mungu abarikwe sana. Ni kambi mbili za kupishana, na leo punde si punde tutaachana. Mungu abarikwe sana. Ni kambi mbili. Esprit de vérité iko naongoza batoto ba Mungu, sababu Biblia inasema kwamba ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu sont les fils de Dieu. Bana ba Mungu ndio banaongozwa na roho ya Mungu. Wengine wote viko naongozewa sio na roho ya Mungu, lakini viko naongozewa na roho ya dunia. Mungu abarikwe sana. Ndani ya 1 Corinthiens chapitre 2 verset 12, 1 Corinthiens 2:12, écriture inasema hivi. Ndani ya 1 Corinthiens 2 verset 12, les fils de la rébellion banaasi parole, habajali parole. Vya kuhusu neno la Mungu ni discussion, vya kuhusu neno la Mungu ni kupinga. Haiko hapo wenyewe, kuko esprit fulani iko na ba influencer.
na batoto ba Mungu wakati bana recevoir parole kuko esprit de Dieu yenye iko na ba influencer. Mungu abarikwe sana. Ni kambi mbili ziko ndani ya dunia, lakini punde si punde Mungu atazitenganisha. Bibi harusi atanyakuliwa na wengine yuko na esprit de rebellion batabakia kudunia. Mungu abarikwe sana. Kama unasikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ndani ya 1 Corinthiens chapitre 2 verset 12, écriture nasema hivi: Or, nous n'avons pas reçu l'esprit du monde, mais l'esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissions les choses que Dieu nous a données par sa grâce. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Ni kusema dunia iko na roho. Hatukupokea roho ya dunia, lakini tulipokea roho ambayo inatoka kwa Mungu, kusudi tupate kutambua mambo ambayo Mungu anatupatia kwa neema yake. Kusudi utambue volonté de Dieu, kusudi utambue nini Mungu anafanya leo. Il faut kuwe na esprit de Dieu. Lakini leo ya des esprits zenye ziko ndani ya uwanja. Kuna roho ya Mungu, l'esprit de vérité, na kuna roho ya dunia. Na dunia inaelewa wakati ile roho iko inatumika, na wa Mungu wanaelewa wakati roho ya Mungu iko inatumika. Ndani ya 1 Jean chapitre 4, 1 Jean chapitre 4 verset 4, écriture nasema hivi. 1 Jean 4:4, écriture nasema hivi: Vous petits enfants, vous êtes de Dieu et vous les avez vaincus, parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Ninyi watoto wadogo mumewashinda, sababu yeye aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko yeye aliye katika dunia. Et ils sont du monde, c'est pourquoi ils parlent d'après le monde et le monde les écoute. Wao ni wa dunia, ndio maana wanasema kulingana na dunia, na dunia inawasikia. Ni kusema dunia iko na usemi wake. Ku verse ya 6, nous sommes de Dieu, celui qui connaît Dieu nous écoute. Celui qui n'est pas de Dieu ne nous écoute pas. C'est par là que nous connaissons l'esprit de la vérité et l'esprit de l'erreur. Sisi tuko wa Mungu. Yeye anayejua Mungu anatusikiliza sisi. Yeye asiyejua Mungu hatusikilizi. Kwa ile tunatambua roho ya kweli na roho ya uongo. Mungu abarikwe sana. Kwenye dunia imefikia leo, ndugu mpendwa, dunia haitasimama tena. Dunia inaanguka. Mafundisho mabaya yamevamia dunia. Uchumi ya dunia imepofushwa. Vitu vimeharibika. Perversion partout. Lakini leo Mungu iko ni tabibi harusi wake. Afikie kuamini conformément na yote ambayo imeandikwa, kulingana na ile esprit de vérité yenye amepokea. Mungu abarikwe sana. Tutakuwa na maombi. Mungu Baba yetu, tunashukuru tena jina lako kwa maneno mazuri yenye tumesikia tena jioni ya leo. Bariki msikilizaji mpendwa, na acha ndani ya moyo wake muwe uwanja niko tayari, udongo mzuri, kusudi hii neno yenye amepokea ipate kuota na kuzaa matunda. Bariki batoto yako mwingine ya Butembo, wana na binti zako wakumbuke ndani ya rehema zako, uendelee kuwashughulikia kiroho na kimwili, uponye magonjwa yao mjina la Yesu Kristo, maprobleme zao zipate solution, na mwingine yetu ya Butembo Seigneur uilinde, utulindie usalama mjina la Yesu Kristo. Amen.